Salm 119nak kha kan hun peh ṭhan ko lai. Cathiang ka van rel tam sat lai. Salm 119 Cathiang ai kan mi paoh nih cun rak kau ve ding zong in Bawi Khrih min kan sawm hna. Salm 119 caang 30 le caang thum in caang 40nak tiang kha ka hun rel dingmi si lai. A tlangpi ah Bawipa nawlbia hngalhthiamnak caah thlacamnak. Na phunglam an sullam kha ka cawnpiak hna law zeitik hmanh ah ka zulh zungzal hna lai. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Na nawlbia chungah khan lunglawmhnak ka hmuh caah na nawlbia lam cu ka zulhter ko. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh. Santlai lo thil kha biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Bia na ka kam bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Nangmah an ṭihtu hna sinah biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko. Ka ṭihmi thangchiatnak khan ka khamh ko. Zeitluk in dah na nawlbia cu a ṭhat. Nangmah cu na din caah na nawlbia zulh kha ka duh hna. Ka cungah ṭhatnak tuah ko. Cathiang thluachuah kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na biatak chungah hong ka hruai ti hi Salm sapa thlacamnak, na biatak ka fianter, na biatak chungah ka hruai ti hi pakhatnak ah thlacamnak si. Tuchun ah pakhatnak ah i lawipi usih tiah ka duhmi cu amah Pathian hrimhrim hi, amah Pathian hrimhrim hi biatak a kan cawnpiaktu le biatak a kan fiantertu, biatak a kan hmuhsaktu a si ti kha chim ka duhmi si. Minung hi kan si lo. A donghnak taktak ahcun amah Pathian hrimhrim nih hin cu biatak cu a kan cawnpiak i a kan fianter ti kha tutan ah chim ka duhmi si. Cu tluk i a ṭhami Pathian a si. Ka Salm sapa nih pakhat hnu pakhat te van chimmi te he van lak duh ma ka duh. Na phunglam an sullam kha ka cawnpiak hna tiah ti pakhatnak ah ka cawnpiak. Teach me, ka cawnpiak. Salm sapa i a lungput cu zeidah a si? Pathian biatak cawnnak ah a lungthin a pemi pa a si. Cawn a duhmi pa a si. Bawipa sinah zeidang dang sal loin na biatak hong ka cawnpiak. A thinlung kha cu biatak hngalhnak ding caah a thinlung kutka a ongmi pa a si. Cawnnak timi hi a har ngai. Zeicah ti si ahcun thluak in khuaruah a hau, thinlung zong in thluak zong in ruah a hau, tuaktan a hau. Kannih miphun zong hi cawnnak ah hin kan chambau sual ti ka phang tuk. Laitlang lei kan dirhmun ka zoh ve tikah taksa cacawnnak kong van chim ta ka duh. Ne Win chan in kan nu le kan pa siang kaimi tampi, cawngsa siamah ṭuanmi tampi, mah thiamnak cawnnak si loin fir chom in ca kan cawn tik i tanghra kan awn tikah mah thiamnak cawnnak tel loin degree kan lak tikah cu lila nih siang na cawnpiak a si tikah a thei lomi, phundang chim ahcun Jesuh Khrih nih biafang tahchunhnak hmanmi a mit a cawmi cawnpiaktu nih, ṭhihruaitu nih a kan cawnpiak ṭhan tikah a sianghngakchia cu amah bantuk thotho kan si. Laitlang tanghra result a chuah tik paoh ah sungaw na chia bikmi cu Laitlang a si peng. An kan namnit ruangah si theng lai ka zum lo, a kan namnit nak zong cu tampi ai tel ve ko lai bu ah. Cawn a duh lomi phiatlan in degree lawng la ka duh i cawnpiaktu si cu duh ngai sihmanhsehlaw cawn mah nih duh ṭung lo. Ka nu zong hi capo ka ti tawn. Kawlram ah cawng siam ah a si. US ram kan rak phan. Ka nu ziah hme Laitlang ah khan kan rak si deuh khan Mirang ca khan nan rak kan chimh len pei ka ti. Hika zawn ngan a ti nan ti khawh lo ka ti le a si hrim ti ti mah zong khuaruahhar. Ka zawn zong ah a tampi ummi nan um lai. Kha nan ningzah mualphoh ruang ka chim duhmi si hrimhrim lo, kan dirhmun te ka chim ka duh pi a si. Cawn a duh lomi kan si. Sihmanhsehlaw cawnpiaktu dirhmun um cu kan duh ngai fawn. Cu khatlei kam ah kan Kawlram lawng lam a dong rua lai ti ruah tikah, cun vawlei fimcawnnak lawng ah hlam a dong rua lai ti ruah tikah a poi khunmi cu thlarau lei zong ah cu tampi kan miphun chungah a um. Bible ca cawn kan duh lo, mi cawnpiak cu kan duh. A ngaitu zong nih hin Zei hi dah ka ngeih awk a si ti thleidan zia kan thiam lo. Cawnnak cun kan tha thu. Cawnnak ti poah cu a chuakmi kan tlawm tuk. Natin thinlung duh ning a chim khomi cu a ngaih kan huam ngai hna. Phundang cun thluak i ruah hau lomi thil cu a ngaih kan huam tuk. Cawnnak van i telmi mind khuaruahnak ai telmi zawn ahcun kan huam ti lo. Atu ah Khrihfa kum 40, kum 50, kum 60, kum 70 kan si cang i thumkom Pathian kan zum tiah kan ti, thumkom Pathian kong kan hrilhfiah tuah kan ti tikah a kan hrilhfiah kho lomi kan tam tuk rih. Khamhnak kong atu ah hin zum lo tu sinah kha khamhnak kong va cawnpiak hna tuah hi hika Buddhist pa Kawl holh ma si lo Lai holh tein khamhnak kong cawnpiak tuah hi Khrihfa na sinah kum 50 sang hi tiah in ti hna usih law hong kan ti seh law kan cawnpiak kho hna hnga maw? Zeiruangah Pathian bia rel cawn a tha thumi kan tam tuk caah a si. Cawnpiaktu tampi chung zongah cu kan tam tuk. Lungthiang tein ka ti tawnmi tu zongah kan pale nih CBC USA hmangin atu Bible siangnak kan dirhpiak kai lawm taktak. Cawnnak te zong tuah kan Khrihfabu zong tampi nan kai kai lawm tuk fawn. Sadu ka thah pengmi cu midang cawnpiak ding te kan sawmmi hna zong evangelist zong si a dangdang zong hi cawng hna seh ti ka duh tuk. Pathian bia cawn ta lo midang cawnpiak cu ṭih a nung tuk. Zeidah ka lawhter tawn? Ngakchia hi namte hi zeidah a si ti hngal lomi hmantermi he ka lawhter tawn. Cu ahcun mi zeimaw cu a cawngmi le Pathian nih a hman ve komi hna anmah le dirhmun tein a hman komi hna khi heh tiah kan doh rih hoi hna. Kan fian lo kan fian lo tuk tawn caah a si. Pathian bia kan chimmi voi tampi ka ngeih tawn tikah hin Pathian hi kan lakah na ṭhu ve va si kaw Pathian nih kan ngaih ve va si kaw ai na chimmi kha ka chim duhmi si tak ma ei tiah a kan hal dingmi dawh kan tam tuk cu. Nangmah ruahnak men ma na chim, nangmah thinlung men ma na chim, asilo ka bia nih a chimmi dah na chimh hna ti a kan hal dingmi dawh kan tam tuk cu. Keimah zong hi Pathian bia cawnpiak ding kai timhlamh tikah hin pakhatnak ah mipi nanmah hlan ah Bawipa kan lakah a ṭhu ti hi a thei pengmi pa ka si. Pathian nih a kan ngaih. Amah Pathian hrimhrim hi kan audience sungah a ṭhu ve. Cucaah hi Salm pa thinlung put hi ka duh tuk. Na biatak ka cawnpiak. Ka cawnpiak. Ka cawnpiak law ti. A dongh tiang ka zulh lai. Zeitik hmanh ah ka zulh zungzal hna lai. Cu Pathian bia na ka cawnpiak na ka cawnpiak mi cu ngaih sawh lawng si lai maw si ka zulh lai tiah a ti. Jesuh Khrih kha mipi lakah minu, minu pakhat nih nangmah an pawitu nau inn cu mi thluachuak a si dah tiah an hun ti tikah Jesuh Khrih nih a leh hna cu Pathian bia kha a thei i a ngaimi caah cun zeitluk in dek lunglawmh awk a si chinchin. Pathian bia a thei i a theihmi kha a zulmi hna caah cun ti a si. Keep the word. Pathian bia a zulmi hna caah cun zeitluk in dah mi thluachuak a si chinchin. Fapa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi. 34 nak ah a hon peh ṭhanmi a cung he ai lo pah. Na phunglam kha fiang tein ka chim law ka zulh lai. Na phunglam kha fiannak hong ka pe tuah. Give me understanding. Cawnpiaktu hi zeitluk i an thiam zongah cawnpiakmi hi kan thluak a chiat nawn ve ahcun a har ngai. Keimah hi tinchia a thiam lo bakmi ka si. Math a thiam lo bakmi ka si. Tanghra hi Victorious ah ka kai. Victorious kan siaci pa siaci Huat Er cu math ah cun minthang bak si. Amah sinah ka kai. E khan ah an ka ṭhutter. Tinchia kan chimh. A dang vialte cu a hlei in repeater pawl kan timi tanghra a rak sung i a pehmi pawl an thiam tuk cang tikah an kal thluahmah, a chimmi khan zulh thluahmah. Kei a ti ka ti kho bak lo. Amah thiam lo si maw si nemam hlah, keimah santaih lo si a ngai tu. Ka fian khawh lo caah si. Cucaah minung nih cun a chim tiang lawng kha kan chim khawh i fiannak kan in pek khawh hna lo caah hin hi Samsa pa nih cun Bawipa kha cawnpiak a hauh pinah hin fiannak zong hung ka pe tiah a hal chih cu. Zeiruangah nangmah lawnglawng nih hin fiannak na ka pek khawh i cuti fiannak na ka pek tikah cun ka lungthin a dih umnak in ka zulh lai. Bawipa nangmah nih fiannak nak pek hnu ah cu fiannak cu ka thluak in ka fianmi nih khan ka lungthin kha a uk dih lai i cu ka fianmi na bia na phunglam hna kha ka lungthin dihlak in a cheu chum lawng si lo, cheu thum cheu hnih zong si fawn lo, cheu nga cheu khat zong si lo, cheu hra cheu kua zong si lo, a zapi tein ka thinlung dihlak in ka zulh lai, ka philh ti lai lo ti kha a chim duh si. Hosea Hosea a ngan pali chung kan zoh tikah Bawipa nih Israel miphun hna dan a tatnak hna a ruang a chimmi pakhat cu ka miphun hna hi hngalhnak an bau caah an rawk e tiah a ti. Hngalhnak an bau. Cu hngalhnak a tim cu si a tang ah hon pehmi cu amah Pathian phungbia kha cawn a chim duhmi si. Hi Kanaan ram nan va luh tikah hi Moses phungbia hi nan kaa in nan ke in chuah takter hlah u tiah a cahmi hna a bia kha an philh caah khan cu Pathian bia an philhnak nih cun rawhralnak a tlunpi. Cucaah Hosea ngan pali hleilinak ah a hon timi cu cu Pathian bia hngalhnak a um lonak hmunhma ahcun minung sinah rawhnak a tlung ee. Pathian biatak thluak in lungthin in ṭha te a hngal lomi nunnak ahcun sualnak nih a uk hna caah cu sualnak nih a ṭhithruai hna i cu sualnak nih a ṭhithruainak hna hmunhma cu zeitik hmanh ah ṭhatnak si bal lo, tlamtlinnak si bal lo, rawhralnak a si peng. 30 nganak ah a hon ti rihmi cu hong ka cawnpiak a ti, fiannak hong ka pe a ti pinah amah te na tuah khawh lo zia kha i fian caah khan na nawlbia chungah khan lunglawmhnak kan hmuh caah na nawlbia cu hong ka zulhter tiah ti ṭhan, hong ka hruai tiah ti ṭhan. Bawipa lila nih nangmah nih na ka hruai lo ahcun ka theihmi, ka hngalhmi, kai cin kan ruah ti ka ruahmi hi ka nunnak taktak ah ka hman khawh lai lo caah hin Bawipa nangmah nih hong ka hruai. Zeicah cu na nawlbia cu kai lawmhnak a si i cu na nawlbia kai lawmhnak nih cun ka nunnak ka hruai seh tiah. Kan nunnak ah kan i lawmhnak hmunhma kan duhmi, kan fianmi, kan huammi nih cun kan huammi nih khin kan nunnak a mawngh a hruai peng tawn. Tahchunhnak ka chim si ahcun cacawn niruk ni rak phan, weekday weekend rak phan. Weekend a phan i khuazei ka dah weekend ah na kal tawn? Na huamnak hmunhma na kal ko cu. Nai nuamhnak hmunhma na kal ko cu. Atu zongah kan pale tampi ṭhal van chuak i volleyball bank le Chinlung bank le a dangdang kha a ra thluahmah hi aw. Weekend caan i pumh caan a hun phak tikah, sangpumh a phak tikah khuazei ka dah na kal tawn? Na nunnak khuazei ah dah a hruai? Na nunnak khuazei ah dah an hruai tawn? Nai nuamhnak hmunhma na kal ko cu. Nai nuamhnak hmunhma. Sihmanhsehlaw anih cu na nawlbia kha na nawlbia chungah khan lunglawmhnak ka hmuh caah cu na nawlbia cu ka zulhter tiah a ti. Ka nunnak ah hin zeidang nak nakin hawikom sin i va ṭhut i pasawng va tlawrhnak nakin hawikom he lente vai celhnak nakin zu va din ṭinak nakin movie zung ah va kalnak nakin party va kalnak nakin na biatak hi kai lawmhnak a si caah cu na biatak nih cun ka nunnak hi hruai zungzal seh. Na biatak relnak ah, na biatak chimphuannak ah, na biatak cawnpiaknak ah, na biatak nunpinak ah cuka cun hong ka hruai tiah a ti. Hong ka hruai. Jesuh Khrih kha mirum tlangval pa te nih a va fuh panh tikah ṭhatnak kong a vai chim. Jesuh pakhat te lawng na bau tiah Jesuh Khrih nih a ti. Na neihmi vialte kha va zuar dih law tlin mitling taktak si na duh ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar dih law cun keimah hong ka zul tiah a ti. Phundang a chim cu hlan i na thilri na chawva na business na zulh tawnmi kha zul ti hna hlah law na thilri na chawva na business nih an hruai tawnmi kha an hruai tawntu hna nangmah hruaimi na simi kha kaltak law cu kha vialte kha va zuar hna law keimah hong ka zul, keimah nih kan hruai lai, kan hnu rak ka zul. Matthai dal 24 chung zongah zulh a ka duhmi nih cun anmah le mah an i hlaw lai i an vailam tung in i put lai, keimah nan ka zulh lai tiah a ti. Mah duhnak poah kal ti lo, nan ka zulh lai. Samsa pa zong nih hong ka hruai, Jesuh Khrih nih hong ka zul tiah a kan timi kan si. Nang khuazei ka lam dah na nunnak na zulh? Zei nih dah na nunnak a hruai tawn? Pathian biaknak, Pathian thangṭhatnak, a biachim ngaihnak, amah kong ceihnak ah maw na nunnak hi a kal deuh, asiloah na business ah dah, na hawikom sin nuamhnak ah dah, na thinlung nih a nuam na timi hmunhma nih dah na nunnak a hruai? 36nak. Rumnak nakin na nawlbia zulh kha hong ka duhter deuh tiah ti. Hika zawn hi ka duhter deuh tiah Lai Bible ca nih a kan lehpiakmi hi Mirang biafang cu incline my heart, ka thinlung hi suingun chawva hi vawleicung nuamhnak nih a uk sual nak hnga lo, tlaih sual nak hnga lo, cuka lei ah ai mer sual nak hnga lo, cuka lei ah a tluk sual nak hnga lo, ka thinlung hi nangmah nangmah le na bia kha duhter tuah. Ka thinlung nih hin hmun dangdang ah a ka pialpi sual nak hnga lo, nangmah le na biatak chungah hin hong ka luhter tuah. Jesuh Khrih nih bawi pahnih sal nan ṭuan kho lo tiah a timi kha si. Chawva maw amah dah? Chawva hi a ṭhawng tuk ve ti a fiang. Cucaah rumnak nakin cu rumnak nih a nunnak a tlaih cangmi zong Bawipa nih a rem ti si ahcun James dal nga chung kan chim lai. Nithum ni zan ah mirum hna sin i Pathian chiatserhnak silosile rum a duh tukmi hna, rum a duh tuk cangmi hna thinlung cu, phaisa nih a tlaih cangmi hna thinlung cu zeihmanh a chung a lut kho ti lo. Cu tluk i a ṭhawng vemi a cang. Cu ruangah Jesuh Khrih nih bawi pahnih tiah a timi ah khan amah kha bawi pakhat ah ai chia i bawi pakhat deuh cu a si rumnak, rum duhnak chaw le va. Chaw le va nih a theih cangmi nun cu zeidah a si? Lih zong a chim. Zei mithah zong a ngamh, mileirawi zong a ngamh. Chaw le va nih a nunnak theih cang caah a ṭha pah lo hi aw, na chimmi a si lomi zong na chim hi aw ti a hngal ṭualmal ko na buin chawva hmuh ding nih khan a thinlung a uk dih cang caah lihchim, mihlen, mileirawi a si lomi zong a si ti chim, a simi zong si lo ti chim kha fawi te an hmurka in a chuah lengmang nak kha a si. Cucaah cu thinlung cu Bawipa nih a kan kilven piak a hau. Jeremiah 17:9 chungah zeitindah kan cawnpiak kha? Lungthin hi zeizong vialte nakin a zer bik, a zer tukmi lungthin si. Kei cu ka lung thiang ti hi kan ti tawn. Ka lung a thiang tiah kan ti, a hmaan zong hmaannak tampi um ko lai nain Jeremiah nih cun a thiang nai sai lo a kan ti. A zer tuk kha a kan ti. Jeremiah lawng si lo. Phungthluk bia 4:23 chung zongah na lung kha ṭha tein veng tuah, zeicahtiah cuka cun nunnak cerhti a pute. Jesuh Khrih zong nih Luka thawngṭha hlei kha 34nak ah, oh, sorry, Marka 7:21 in 22nak ah cu leng i a hung chuakmi vialte hnahchuahnak, bia ṭhalo, mi volhpamhnak kha vialte kha khuazei kan dah a ra ti si ahcun nan lungthin chung na ra tiah a ti. Farasi mi le cawnpiaktu dang nih hin a lenglei hi an focus ngai. Thiang tein rawl ei lai, amah Moses, amah pipu hna phung tein kut ṭawl te hna, ei phun te hna, ei lo phun te hna, kha bantuk kha biapi ngai an chiah lio Jesuh Khrih nih cun si lo a ti. Nan lungthin kha, nan lungthin kha tiah a ti. Tu zongah kan miphun chung i cawnpiaknak kan doh cemmi cu a si, zuk hmawm kong a si. Zuk hmawm hi kan ka kan hmur nih a din eimi. Cu lila zong cu chunglei in rak ra hmasatmi si ko ai, sihmanhsehlaw kha zuk hmawm kha biatak tuk in kan doh tikah khin cu nak i ṭih a nung deuhmi porhlawtnak te hna, ruamkainak te hna, mi zeirel lonak te hna, ziarzar te hna, khi pawl hna lungthin put kha ka Bawipa nih a fih deuhmi si cu. Cu ruangah zuding sa ei tiah kan timi, kunya kuva akhai tiah kan timi rumro khi kan focus tuk sual, biapi kan chiah sual sin cu nak biapi deuh simi lungthin kha kan nganh sual ti ka phang. Kanmah zong nih kan lungthin kha i hmu kho ti loin mi hmurka lawng kan hmuh lai i an kaa senmi lawng kan hmuh lai i cu lawng kha misual phun i kan ruah hna i kanmah kan lungthin, kan ziar ning, nawl kan ngaih lo ning, kan hak a kauh ning, mi zei kan rel lo ning, kan lung a puam ning ti hna kha Jesuh Khrih nih chunglei nan thinlung hi dakaw, the heart is idol factory tiah an ti. Kan lungthin hi siasal vialte a chuahtu sehzung pakhat dakaw si sehzung si. Cu na lungthin cu ṭha tein kilveng. Jeremiah nih A ziar tuk tiah a timi. Cu ruangah Bawipa ka lungthin hi rumnak nih a uk sual nakhnga lo ka lungthin hi nangmah nih ka kilven piak tuah. Ka lungthin nih hin nangmah an duh nakhnga nangmah nih cule cun ka hruai tuah ti kha hika zawn i a thlacamnak si. 37nak ah ka ṭihmi sorry santlai lo thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Santlai lo thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo ka bawm. Hika zawn ah mit kong a langhter lomi lo i ka zawn mirang caan ka van ṭial piak hna i turn my eyes from looking at worthless thing tiah ti. Ka mit nih hin thil huaha lo zeihmanh sullam a ngei lomi zeihmanh ṭhathnemnak a hnga lo. Ka mit zong hi nangmah le kamah ka mer piak ti ka chim duhmi si. Luka dal Luka dal hleikhatnak 34nak chungah khan nan mit nan mit cu nan pum caah meiinn bantuk a si. Nan mit a fian tikah nan pum cu ceunak in a khat. Sihmanhsehlaw nan mit a ṭhat lo tikah nan pum cu a dihlak in muihnak chungah um tiah a ti. Mit hi kan pum mei the eyes is the lamp of your body. Na mit cu na pum ca i meiinn bantuk a si, ceunak. Cheukhat nih cun na mit hi na thlarau thlalangawng a si tiah an ti. Na mit nih a zohmi kha na thinlung ah a kuat i cu na thinlung nih a kuatmi nih khan na nunnak a mawngh ko. Ca ka mit zong hi Bawipa nangmah ka kilven piak ti hi a biapi tuk. A hlei in tu kan chan ko mino pawl. Nan min cu ka chim lai lo. Camp te ka tuahnak ah khoi nan phone ka pe tuah u tiah ka ti tawn hna i an phone i an nazi caan ka zoh piak tawn hna i nikhat ah suimilam 13 te hna ko phone ah an um cu. Zei pawl dah an cem hnga ti a tangah category ka zoh piak hna tikah TikTok hei ti te hna. Instagram hei ti te hna. Na mit kha santlai lomi zohnak dawk nai sian tuk cu. Cu nih cun dakaw na thinlung ah rian ṭuan le stress e, depression e na timi vialte kha na zohmi si na rami si. Na zohmi na rami si. Pa le hna nan phone in nan computer in a herh lomi nan zoh tuk cu. A si lo si lo a kan ruahter cu. Khan kan sualnak a kan hruai cu. Na mit nih a hmuh cangmi hmuh lo khawh si ti lo ka ti cang kha. Kan hngawng cungah hin kua pathum Bawipa nih a kan pek. Mit, hnar, hna a kan pek. Kan hnar cu kan thawdawpnak kan nunnak si. Kan ka kan einak si. Kan chimmi si fawn. Cu lak hmanh ahcun ti na mit nih na mit hi na pum caah mei inn a si. Na mit nih na zohmi na, na mit hi a ngandammi si maw? Hi mit taktak hi mit chia ṭha ti kha chim duhmi si lo, na zoh duhmi kha chim duhmi si. Cu lawng si lo phungthluk bia chung zongah porhlawtnak mit ti a timi khi zei a si? Cu bantuk mit aumi kha kan chim duhmi si. Na mit nih zeidah a zoh duh? Khuazei ah dah na mit hi caan na pek bik? Mi tlamtlin lonak lawngte zoh huam mi sual maw na mit hi? Mi soisel ding lawngte zoh huam mi sual maw? Mi thangchiatnak lawngte kawlmi mit a si sual maw? Ai porhlawmi mit a si maw? A herh huaha lomi zohnak ah caan na pe tuk maw na mit nih? Cucaah santlai lomi thil kha biapi ka rel sual nakhnga lo. Santlai lomi thil pawl kha ka zoh lengmang sual nakhnga lo. Ka mit hi Bawipa nangmah nih ka kilven piak. Isaiah chungah Isaiah 50 le Isaiah 5 a hme pakulnak chungah nan lo cang thil ṭha cu thil ṭhalo nan ti i thil ṭhalo cu thil ṭha nan ti. Kan min nih dakaw thil ṭha kha thil ṭhalo ah hmuh cang cu. Thil ṭhalo kha thil ṭha ruah, thil ṭha kha thil ṭhalo ah ruah. Zoh dingmi thil kan zoh duh ti lo. Moses nih thisaram car i dar rul a tar i zoh ko dingmi a zoh duh lomi tam tuk kha. Ca an, an, an lu nan hngawng an tlaih hna le an zohter chih hna bantuk kha. Zoh dingmi thil zoh dingmi thil tu kan min nih zoh duh ti lo cu. Zoh lo dingmi thil tu he tiah kan min nih zoh huam. San a tlai lomi thil. Na nunnak ah pakhat hmanh ṭhathnemnak an pe lomi thil. Ṭhathnemnak lo cu chim hlah. Hi ka cun santlai lo tiah timi a biahram ka zoh tikah evil, thil ṭhalo zong kha chim duhmi si. Santlai lo sawhmi lawng si lo. Thil ṭhalo ah an luhpitu thil kha chim duhmi si. Cu bantuk thil cu biapi ah ka mit nih a ruah sual nakhnga lo. Ka zoh duhmi, ka thinlung nih a pekmi a si sual nakhnga lo. Bawipa nangmah nih ka mit zong hi hong ka kilven piak. Cucaah Salm pa lungput hi duh a nung tuk. Hong ka cawnpiak, na biatak hong ka cawnpiak. Fiannak hong ka pe. Cu chungah hong ka hruai. Ka lungthin nih hin rumnak le thil dangdang a duh sual nak hnga lo. Cu nih ka thinlung uk sual nak hnga lo. Na biatak tu nih ka lungthin hi uk seh. Ka thinlung dihlak Bawipa nangmah hin dawn cu ka thinlung hi kilven piak. Ka mit zong nih hin santlai lo a zoh duh tuk lengmang sual nak hnga lo. Nangmah nih ka kilven piak. Tuchan ko ah hin kan mit kong ah hin kan biapi. Kan mit ko ah hin ka tuchan ko ah hin kan mit kong ah hin biatak tein kan ralrin hna. Te ruangah kan hmuhmi thil nih tam tuk lamping ah a kan hruaimi kan tam tuk. Kan mino te hna zong. Van peh deuh ahcun phone zong hi si khawh chungin tuan nu le pa cheukhat nih nan ka chimhmi kai lunghmuih ngaimi cu high school an kai caah kan pek hna hau ko sihmanhsehlaw an law le cang kan apu kan ti hna i zan i in zingka thawh lawnglawng ah kan pek hna tiah an ti hna le cucu a ṭha tukmi si tiah ka ruat. Cheukhat cu nan chut kho hna lo, nan chut duh hna lo zong ai tel, chut khawh lo zong ai tel. Kha tak an phone hin it siang lei i tuanvo ngeitu he kan i ton tik zongah kan chimhmi cu nan fale tampi siang an phak le cang kan ngu ti si te. Zinglei 4 tiang hna phone an tawng, 5 tiang hna phone an tawng. 6 ah an tho siang an kai. An mit nih zeitluk in dah lam a pialpi hna. An hmuhmi, an ngeihmi, an zohmi, an thil hruk ei siseh, an hlasak siseh khi an mit kha dakaw atu hi lam Luka hlei khat nih a chim bantuk khan an pum caah thlalong awng an pum caah ceunak a si bantuk kha an mit nih a hmuhmi kha thil ṭhalo lawng te si tikah kha an mit kha a muihter cang caah khan an pum zong zapi nih mui dih cu. An mit nih khan zoh ding mi zoh ti lo cu. Kan mit nih zoh ding mi zoh ti lo cu. Cu ruangah kan mit zong hi thil ṭhalo zohnak ah a tui tuk sual nak hnga lo Bawipa nangmah nih ka kilven piak ti kha kan Samsa pa nih a halmi a si. Bawipa sinah a halmi hi chaw le va hal bak lo hi. Sui le ngun ba hal bak lo hi. A biatak, a biatak chungah, na biatak chungah biatak ka cawnpiak, ka fianter, ka hruai. Cun biatak nih ka thinlung uk seh, ka mit kilveng seh ti kha. Cucaah Samsa pa nih ai fian tukmi cu a donghnak taktak ahcun Pathian lawnglawng hi, amah Pathian lawnglawng hi biatak chungah a kan cawnpiak khotu, a kan hruai khotu, a kan fianter khotu a si ti hi ai fian caah cucu a chimmi si. Pahnihnak ah Samsa pa thlacamnak hi a donghnak te kha zoh lengmang law, a donghnak te kha zeitik hmanh ah amah miakmainak caah a si bal lo. Pathian sunparnak caah thla cam peng. Pathian nih sunparnak a conak hnga caah thla cam peng. Zoh law, 28 nak 40 nak kha. 38 nak 40 nak, sorry. Nangmah an ṭihtu hna sinah na biakamnak na tuahmi cu na sal keimah cung zongah hin tlinter ko. Ka ṭihmi thangchiatnak khan ka kham ko, zeitluk in dah na nawlbia cu a ṭhat. Nangmah cu na din caah na nawlbia cu zulh kha ka duh hna. Ka cungah ṭhatnak tuah kho. Bawipa auh dan hi kan hnu zong ka chim cang bantuk khan Samsa pa nih ai hmuh ning hi Bawipa kha siangpahrang bantuk a hmuh i anih kha a sal bantukin ai hmu. Cun ka nih Bawipa auh ning ah hin tu cawnnak zong kan hman lengmang mi Elohim kha si loin Yahweh kha hmanmi si. Cu Yahweh Bible ca nih Yahweh timi a hman tik poah ah capital L O R D a hman tik poah ah Lai Bible ca nih B Bawipa timi a nganmi a kan lehpiak tik poah ah khin khikhi Pathian le Israel miphun hna an i pehtlaihnak covenantal name si. Pehtlaihnak min i kawhnak si. Pathian he pehtlaihnak a nei lomi nih kha min khan auh khawh si lo. Bawipa nih amah le mah ai langhternak Moses hmangin. Cucaah cu Pathian he pehtlaihnak kan an neihmi kha a bawi a si i ani kha sal dirhmun a simi kha Bawipa ka cungah hin ṭhatnak tuah ko, thangchiatnak ka ṭihmi hi ka luatter ko. Thlacamnak hi lungthiang tein Bawipa sinah a herhmi te a chim. Hin in Salm nih hin thlacam zeitindah thla ka cam lai timi hi fiang deuhdeuh in hngalh na duh si ahcun Salm hi tampi in rel tuah hmanh. Salm hi thlacamnak a si. Hla zong a si. Salm sa pa nih hin Bawipa sin a cam tikah hin Bawipa hi a thinlung vialte hmu dihtu le a herhmi te a herh caan te ah cu chungin a chanhchuah khotu a sinak kha lungthiang tein ngakchia nih nulepa an sinah an lungthin ummi te a di um ke a kan chimh bantuk te khin a chim lengmang mi pa si. Nang te thla na cam tikah cun Bawipa na chim kho bal maw? Bawipa kha na zah sual maw? Bawipa sin ai phuhrung sual maw? I phuhrung hlah. Zah fawn hlah. Minung sin tuah kan chim ngam lomi tampi um ko lai. Pastor sin zongah na kan chim ngam lomi tampi um lai. A phung si. Minung le minung i chimh thlu phung si bal lo. A hmaan. Sihmanhsehlaw Bawipa sin tu ahcun chim dih ko. Na thinlung na temtuarmi, sualnak na tei khawh lomi, na tei khawh lomi. Hika zawn zongah thangchiatnak thangchiatnak ka ṭih tukmi thangchiatnak khan ka khamh law zeitluk dah na nawlbia cu ṭhat. Cu nangmah he ai pehtlaimi kan sinak ah nangmah he pehtlaihnak biakamnak a nei cangmi dirhmun in Bawipa na nawlbia cungah nang cu zumhtlakmi Pathian na si caah ka Bawipa dirhmun in cu chung cun luatnak hung ka pe ko ka khamh ko tiah lungthiang tein pahnihnak ah a halmi a si. Nunnak rak ka pe. 37 i binak ah timi cu ka cungah ṭhatnak tuah ko silosile ka cungah hin nunnak taktak hong ka pe ko. Hi ṭhatnak te a kan lehpiakmi nunnak ti zong a leh khawh a si. Give me life. Na bia ning tein na biakam bantuk tein ka Bawipa dirhmun na sal dirhmun in na ka kamhmi kha ka pa ka cungah hin tlinter hram ko la. Cu nih cun a ti nangmah kha mipi nih mizapi nih an ṭih nakhnga tiah ti cu. Ka nangmah an ṭihtu hna sinah tiah timi te he tompal te a kan lehpiak ning a vei deuh rua tiah ka ruah. So that you may be feared tiah ti. Cuti ka cung i na tuah tikah cun aw a bawipa nih a kilven hi te a zohkhenh hi te a thlacam a ngeihpiak hi te ti kha an hngalh lai i cu nih cun nangmah ṭihzia kha a thiamter hna lai ti kha donghnak si. So that you may be feared an in ṭihzah lai. Samsa pa thlacamnak si. Pathian kha a bia cawnpiak ding le fianter ding in a hal. A temtuarnak chungin luatnak ding ah a hal natin cu lila zong cu a donghnak ah amah luatnak sawh ta lawng si sahla cu luatnak a hmuhnak thawngin cu nunnak a hmuhnak thawngin anih sawhtu hna nih a hremtu hna nih a thangchiattu hna nih Bawipa sunparnak an hmuhnak hnga ding caah khan Bawipa sinah a halmi ka si. Donghnak bik ah hite chim ka duh. Kannih Biakam Thar zumtu hna mi thluachuak tuk kan sinak cu Salm sapa thla a cammi hi kannih ca cun a taktak ah a cang cangmi si. Zeiruangah Jesuh Khrih nih ka kal lai i ka kal hi nan caah ṭha deuh tiah a ti cu. Tuah hmanh law Jesuh Khrih pumsa bakin a zultu hna sin a ton len lio ah khan an vai nuam tuk lai va si ko. Pathian fapa bak taksa in an lak a ton tikah an hna a hei ngam lai ning. An herhmi vialte Bawipa nih tlamtling khitkhet in a chiah dih hna tikah zeitluk in dek an hna a ngamh hna lai Bawipa nih. Cu ruang cun ko thih le cangka zong cun he catiah an i dup dih kha aw an i thup dih kha inn leng hmanh chuak ngam lo kha. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a timi hna cu keimah ka kal hi nan ca ṭha deuh chinchin e tiah a ti. Zeiruangah ka pa sinin kan halpiak dingmi hna bawmtu Thiang Thlarau kan pek hna lai. Atu cu cu Jesuh Khrih zong kha a chungah Thiang Thlarau a khatmi pa si i Thiang Thlarau nih khan thase ram car chungah hruai in khuachia pa nih tukforh dingah ni 40 chung rawl ul dingah Thlarau nih a hruai ti tikah khan Thiang Thlarau nih a khat vemi pa si. Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau nih umpimi pa si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih lawng pek rih a si caah khan atu lio cun Thiang Thlarau hi nan nan sinah a um ti keimah hmangin nan sinah with you ten kan kal ta hna te kan Thiang Thlarau nan chungah pek si lai ti ti in you ca biakam hlun zumtu hna cu Thiang Thlarau nih a umpi hna. Thiang Thlarau kha an lakah a cawlcang. Hruaitu kha zeimawzat a pek tawn hna, chuahtak tawn hna. Sihmanhsehlaw biakam thar a hleikhun in hi New Testament kan timi biakam thar Bawipa nih Khrih thisen a kan tuahpiakmi a sunlawinak cu biakam hlun i an lakah a rak cawlcang i lakpiak lengmang a simi kha a hnu ahcun Joel pahnih chungah Joel nih a rak chim cia bantukin ni hmanung bik nih cun ka thlarau hi miphun kip sinah ka toih dih lai tiah timi kha biakam hlun chung i profet lawng pekmi, tlangbawi lawng pek tawnmi, siangpahrang lawng pek tawnmi kha biakam thar zumtu hna sinah cun ngakchia in upa tiang tlangbawi pek, pek lo pek, pastor pek, mipi pek, nan zapi tein nan dihlak cungah kan toih hna lai tiah kan timi a si. Cu kan zapi tein pek dih kan si. Cu Thiang Thlarau biatak cu ti Jesuh Khrih nih a rat tikah zeitindah an tuahpiak hna lai tiah ti. Pakhatnak, Johan thawngṭha a ngan 14 a hme 26 nak ah a timi cu sihmanhsehlaw ka Pa nih ka min a run thlah laimi bawmtu Thiang Thlarau nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai tiah ti Bawipa in sunparnak co ko seh. Cawnpiaktu dingah. Hika zawn Jesuh Khrih nih a kamhmi hna cu pakhatnak ah a zultu khan si. An sin um chungah khan Jesuh Khrih nih tampi chim ding kan nei rih ko hna ti nan fian cawk lai lo caah hin tiah ti tawn kha. A cin zong nan cin kan cawk hna lai lo tiah ti. Sihmanhsehlaw bawmtu Thiang Thlarau kan ka pa sin kan mi kan thlah hna tikah cun an cawnpiak hna lai i kan chimhmi vialte hna kha nan lung an pemter hna lai tiah ti cu te. Bawipa sunparnak co ko seh. An cawnpiak hna pinah hin dakaw an fianter hna lai tiah ti cu. Cu dakaw kamhmi le pekmi kan si cang cu. Cucaah biatak a kan cawnpiaktu Thiang Thlarau. Pahnihnak ah Korin cakuat pakhatnak 2 14nak ah sihmanhsehlaw thlarau a ngei lomi nih cun Pathian thlarau sin a rami laksawng cu an hmu kho lo. Fiang in an hngal kho ngaingai hna lo. Laksawng a sunning kha thlarau lei lawng in hngalh khawh a si caah annih caah cun pakpalawng men a si ko. Thlarau lei lawng in hngalh khawh, spiritually discern, thlarau a ngeimi lawnglawng nih hngalh khawh miphun a si tiah a ti. Thlarau thil. Curuangah Korin kuat kha a ngan pahnih pathum chung kan rel si ahcun hi Khrih le a vailamtah kong thawngṭha ka chimmi hi Greek mi hna caah cun hruhnak biafang a si. Judah miphun hna caah cun tluknak lung bantuk a si tiah a ti. Zeiruangah Greek mi pawl cu anmah caah cun hruhnak a si. Greek mi caah zeitik hmanh ah a ṭhawngmi pa a sung bal lo. Jesuh Khrih bantuk a ṭhawngmi pa kha vailam ah zohchian thah a tong bal lo. Cucaah hi Pathian zeizong vialte sertu pa dawkaw si cu tiah a hon ti tikah ram zeizatdah tei tiah an hon hal lai i tei hlah e, ani a tei ning cu phundang tein si, vawlei a tei ning cu vailam cung i thihnak khan, mualphonak a thihnak khan si tiah an chimh hna tikah annih cah cun hruhnak si. Zeiruangah anih cun ṭhawnnak phun a ruatmi a si. Cu lio ah Judah miphun pawl ca tluknak a si hoi tiah ti. Jesuh Khrih zong vawlei um lio zeidah an hal peng kha? Hmelchunhnak ṭhawnnak kan tuahpiak tuah tiah kan hal peng cu. An uar tuk. Kan in zumh khawh taktak nakhnga ṭhawnnak hong kan tuahpiak tuah. Miracles a phunphun hong kan tuahpiak tuah tiah an hal peng. Ta Jesuh Khrih nih mi zeimaw le bang cu nan lung a hak tuk le kan tuahpiak hna lai lo tiah a ti. Jonah sin Jonah hmelchunhnak lawng kha pek nan si lai. Ni thum hnu i thihnak a thawh ṭhannak ding kong kha chim a chim duhmi si. Judah miphun nih an kawl peng ve mi zeidah a si? Anih pa nih khin cu bantukin mi damter khawh, khuachia khuavang a ṭhawl khawh, cu thil kha thil a tuah khawh timi ṭhawnnak rumro a kawl ve mi si cu. Cu bantuk pawl caah cun Khrih le a vailamtah hi tluknak a si. An caah sullam ngei lomi lo. A der tukmi Pathian a lo. Curuangah cu bantuk thlarau thil cu thlarau lei lawng hngalh khawhmi a si caah cu thiang thlarau a ngeimi lawnglawng nih fian khawhmi a si. Cu lawng si lo, biatak chungah an hruai hna lai tiah ti fawn. Tuan ka chimmi kha Bawipa na biatak chungah ka hruai tuah tiah Salm siapa nih a cammi kha Jesuh Khrih nih thiang thlarau a kan kamh tikah cun cu thiang thlarau nih cun biatak chungah an hruai hna lai. Johan thawngṭha 16 13 15 nak ah asinain biatak phuangtu thlarau cu a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Bawipa in sunparnak co ko seh. Biatak chungah a kan luhpi lai. Cu thiang thlarau nih biatak chungah a kan luhpi lai. Cu thiang thlarau nih cun cu biatak chungah a kan luhpi tiah a timi cu zeidah a si? Jesuh Khrih nih cu thiang thlarau a rat tikah cun keimah nawl pe ma si ko cu tiah amah duh paoh a chim lai lo ve tiah a ti. Keimah kha an hmuhsakter lai tiah a ti. Keimah khan hmuhter hna lai. Keimah kha sunparnak a ka pek lai tiah a ti. Ca Thiang Thlarau nih biatak chungah kan luhpi tikah hin Jesuh Khrih duhsa tein a muisam keng na kan ser. Cu lawng maw si hlah, kan lungthin zong Thiang Thlarau nih dah tuah? Johan thawngṭha 16 pariat 11nak ah cu Thlarau a rat tikah zeidah tuah lai? Mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia a kan ceih lai ti an ruah ning in an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai tiah a ti. Sual hi zeidah a si ti kha kan lungthin ah fiannak kan pek. Cu thlarau si. Ca zeitik thlarau nih misual lung a thlen ka hngal lo, Bible nih Khrih kong an chimh tiah hla kan sakmi kha zeitik ah dah thlarau nih misual lung a thlen kan hngal lo. Sihmanhsehlaw cu hlan na nunnak hi a zei poi lo na ruah tawnmi thil kha sual dakaw si hi tiah fiannak na hon neih tikah khan cu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Thiang Thlarau rianṭuannak tel loin sual hi sual si tiah theih khawh si lo. Fian khawh si lo. Thiang Thlarau nih nunnak ah rian a ṭuan taktakmi lawng hi sual ngaihchihnak ah luhpi khawh kan si. A donghnak bik ah cu Thlarau nih cun nunnak an pek hna lai. Nunnak. Johan thawngṭha paruk 63. Johan thawngṭha dal ruk 63 nak ah nunnak petu cu Pathian thlarau a si. Minung ṭhawnnak hi cu zeihmanh a ṭhahnem lo. Nannih kan chimhmi hna bia hi thlarau le nunnak cu an si. Cu lawng si lo, Korin kuat hnih pathum paruknak ah biakam thar rian a kan ṭuanter khotu cu cu Pathian cu a si. Cu biakam thar chung i a ummi cu ṭialmi nawlbia kha si loin thlarau tu a si. Ṭialmi nawlbia nih cun thihnak kha a chuahpi, sihmanhsehlaw thlarau nih cun nunnak kha a chuahpi. Bawipa in sunparnak co ko seh. Nunnak duhdim chungah a kan luhpi taktaktu le a thimi kan thlarau nunnak a pe khotu cu cu thiang thlarau rianṭuannak lawng si. Cucaah nihin ni ah zumtu hna kan nih kan thlacamnak cu cucu si ve awk si ko. Bawmtu thiang thlarau biatak chungah ka luhpi tuah. Biatak ka cawnpiak. Biatak fiannak ka pe. Biatak chungah ka nunter. Na biatak ah hin kai lawmhnak bik siseh. Thil dangdang si hlah seh. Ka lungthin hi nangmah nih kilveng. Nikhat hnu nikhat in Khrih muisam ka lawh chin lengmang nakhnga nangmah nih ka hruai. Na chungah ka pek cangmi na si kha. Pek cangmi ka si kha. Cu nak a sunglawi zeihmanh um lo. Na tei khawh lomi vialte teinak an pe khotu a ṭhawng tukmi Thiang Thlarau na nei. Thiang Thlarau na nei. Sihmanhsehlaw a fiang ko mi cu cu ni cu nihin ni tiang na nunnak zei ai hlei tung lo si si ahcun cu na neih rih lo ruang a si men lai. Na thlarau a thih rih caah a si men lai. Na fian taktak lo caah a si men lai. Cucaah zeidah na hal khawh ve? Bawipa sinah sual ngaihthiamnak in amah Thiang Thlarau cu hal tuah. Jesuh Khrih nih hi tluk in nan ṭhalo ko na tiin nan fale hmanh nih nga nan hal hna tikah rul an pek hna lo bantukin vancung khua i ummi nan pa chinchin cun thlarau a halmi cu pe lo in tluk dah um hna lai tiah a ti. Na nunnak ah thlarau a tingco rih lomi nai ruah si cun thlarau ca hal tuah. Nupi na pasal na fale thlarau an ting rih rua lo ti na ruah si cun thlarau ca Bawipa sinah hal tuah. Nifatin te biatak chungah an luhpi nakhnga na duhnak vialte, na khuaruahnak vialte, na mit, na hna vialte Thiang Thlarau nih an kilven piak i biatak chungah an luhpi Khrih muisam lo chin lengmang dingin an ṭhithruai nakhnga cu biatak chungah an luhpi nakhnga cu biatak nih cun luatnak an pek i cu biatak chungah cun luatmi na si khawh nakhnga nifatin te cu Thiang Thlarau cu bawmh hal tuah. Kan zapi tein pek dih kan si. Na ta hme hlei lo, ka ta a ngan hlei lo. Kan senior pastor pa thlarau he a ngan hlei hrimhrim lo. Na thlarau a hme hlei hrimhrim lo. Kan zapi tein ruang tein pek dihmi kan si. Cucaah cu thlarau siah cun thla cam tuah. Pathian bia an cawnpiak lai. An fianter lai. Biatak chungah an hruai lai. Sual he zeidah si ti an hngalhter lai. Nunnak duhdim an pek lai. So, nihin kan hrawm khomi thawngṭha seh law kan zapi ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Amen.